ka na ha. Pipilit mo ang gusto mo. Sobra naman. Attitude, ma-attitude. Oh, nagpapapadyak eh. Alam na Paluin ka. pinapagalitan yata. Lagi ng bugay doon. Ma-attitude, attitude. Yun, yun. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Yun. Hello, daddy. Hello. Yun. Hello, daddy. Hello. Meow, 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 meow. Oh, sakit na idudok-dok nito sa paa ko. Pagka napatapat sa paa ko. Malakas. Oo, alam yata sinasabi ko na idudok-dok sa paa. Ay, natingin pa sa paa ko. Ay. May mga nakapilak eh. Ay, mama. Oh. Umbrella. Payong. Payong. Say payong. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Naku. Meow, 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 meow. Aray, aray, aray. Aray, naku po. Nadali ng tuhod mo, Tutoy eh. Tama na, Tutoy. Stop na, stop. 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Hoy, Sandra. Nagtatakip ka, Kendra? Oh. Si Bebe na to. Sandra, hi Sandra, si Bebe Di na. ba may corn doon sa ating yung nasa lata? Corns. Inilahok sa ano, gulaman.